Ё-моё. Біздің велосипед вообще. Ё-моё. На 14, на 16 домның крышасы ұшып, 14 домның алдында машиналарды жауып қалды. Машиналарыңыз дабайлаңыздар, ар жақта бәрі машиналарын ары қарай алып қашып жатыр. февраль. Йо, мама, крыша құлап кетті. Ужас, қатты жел болып жатыр. А крыша ұшып кетті. Алада жел. Салма 40 килограммдан төменде көшеге шыққанда ұшып кетесіңдер апасы. Мына қалдар құлап жатқан кезде. Сендер сізге біраз жерге барып қаласыңдар. Мына одна сторонка. Талдардың тамыры осындай болады екен ғой. Мынау Майсы көктемге соғып берген акиматтың 5 миллионның остановкасы. Соққанына бір айда болған жоқ. Тоңқайып жатыр енді. 5 миллионға мен мынандай безеуін соғып беретін едім осындай. Ветер. Огромную благодарность выражаю сотрудникам полиции, вот таким вот, которые бегут перед машинами, перед колонной, показывают дорогу, как до города доехать. Буран ужасный, дорогу не видно. У нас тут коллапс. Проходите. Давайте руку. Проходите.